Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut hóboror surkí. Hawar bilor Ruáingga ókkolóre modot goijjé Turkir NGO ye. Zulúm adde burair cíkar boinné dé Ruáingga ókkolór dol óibar ereda loi Mongdot sófor gorér Mis Yanghee Lee. Ruáingga ókkolóre zulúm adde gór-duar dhahañti gorát asé militariye. Farar zimmadare noya elzam lagai thiañ lor faijja ókkolóttu. Bidecór hóboror surkí. Sudanottu 20 bosóijja códorir pabondi tulí loiyé Amerikaye. Bidecítta ókkolé Turkit cómbottí kinedde óile decítta bonibar mouka dibo hoiyé Turkiye. Iranoré dawot diyé hój goríbolla e bosór. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. 11 taríkor din Turkir emdati modot goré dé TİKA adde AFD mili Bormar militari ókkolé gór-duar báñgi begór gorí félaiyé dé Hawar bilor Ruáingga ókkolóre modot goijjé dé híyan farattú hoiyé. Turkir NGO híine Ruáingga ókkolóre baçi dibolla 50 céjja 304 boska soil farar Mog zimmadarar átot di modot goittó accíl dé NGOr manúic híin niyoli zaigói baade farar Mog zimmadare soilor boskagín borat gorí diyé dé héçe bútore uá bekór maincóre 60 boska, mazór farar maincóre 62 boska adde doin farar maincóre 60 boska di bekanuni bocóti gorédde Natala Mog ókkolólla 44 boska raikké hoi, ar baki soilor boskagínoré Mog zimmadarottú azar hóssalla laibó buli hoi rakí diyé dé híyan farattú hoiyé. Modot goijjé dé tonzim híinoré faijja ókkolé cúkuriya ada goijjé. Októboror 9 taríkor baadolóti Bormar insáni hókkor hálotor babote UNor hás nomainda Mis Yanghee Lee Arkanor hálotoré tahakik goríbolla foilabar sóforot aiccé. Mis Yanghee Lee aijja Redidong Kurenkok adde Budidongor ziyólot zai hálotoré tahakik gorí baade aiyédde háilla Mongdot zaibar asé. Októboror 9 taríkor baadolóti Bormar militari adde oinno fous ókkolé mili Ruáingga ókkolóre hondila gorí zulúm, maiyafuaindóre burai goijjé dé híyan Mis Yanghee Leere fare dé torika loi buzáibolla Ruáinggar bái adde bóinaindóre seton gorí diya zar. Híyar baade Arkanor mamalaré tahakik goríbolla hoi Bormar president ofisottú banaiyé dé tahakik komicone Mongdot zai Ruáingga ókkolóre NVC kard luwa baibolla kucíc gorédde hítarar fúañti fúañti kessú Ruáingga ókkolé tal dedde dahá zar, zeçé Mongdor Nurulla farattú Ruáingga duizone faijja ókkolóre NVC kard luwa baibolla bolazuri gorédde híyan hóbor faa giyé. Mongdor Rabaillat militari ókkol zai farar maincóre bicí zulúm goijjé dé héçe bútore 95 bosóijja burá manúic ekzonoré foijjonto lihás nogorí zalem militari ókkolé maradára goijjé buli farattú hoiyé. Kenbin Mog farat asé dé 551 nombor beteliyonottu gelde roibar din házinna 50 zon lóti militari zai muúntu lot faiyé dé Ruáingga ókkolóre maradára gorí sair zon Ruáinggaré bon gorí baade maiyafuaindóttu thiañ, cúna adde oinno saman ókkol dhahañti gorí loi giyégói buli farattú hoiyé. 95 bosóijja burá manúic Cáhadot Ulláre maronor zoriya híbar sehétor hálot bicí hóraf óiye buli hoiyé. Zodi dabai gorí nofaredde óile zan foijjonto zaibar emkan asé buliyó hoiyé. Budidongor Tegengkuasum farar Mog zimmadare Disemboror 1 tarík lóti cúru gorí faijja ókkolór uore noya elzam ókkol lagai thiañ gunári lor buli farattú hoiyé. Hé farar gorif Ruáingga ókkolé farar dháke asé dé hálot zai mas sai fet faledde hítarattú Mog zimmadare 85,000 dóre thiañ tulér. Thiañ di nofaredde hítara mas saitó zadde óile ziyól maribó buli hoi dóñk lagai 32 zon Ruáingga ókkolóttu thiañ gunári loiyé. Híyar baade Mog zimmadar híbiye algorode Ruáingga ókkolóttu yó thiañ lor buli hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde 20 bosór lóti códorir pabondi lagai raikkíl dé Sudan loi. Taallukat baráibar kucícot Amerikaye Sudanor ottú 20 bosóijja furan códorir paboндire tulí felaiyé bóli Obamar hókumotor torfóttu gelde hailla elan goijjé. Pabondi tulí felaiyé dé hían Sudanot amon baráibar notija bóliyó hoiyé. Turkiye bidecitta ókkolóre bácinda banaibár kanunoré bodoli cómbottí kinoya de códori goróiya ókkolólla nuwa mouka kúli diyé. Nuwa ain mutafeke Turkir bazarot 2 miliyon dholaror hasbar goillé ar noóile Turkir benkot 3 miliyon dholar zoma rakíle yáto 100 Turkir maincóre sóori di fare de héndilla kompani goróiya ókkolóre Turkir bácindair hókdar bonibóu bóli hoiyé. Irane e bosór hójot zai faribár dawot faiyé. Gelde bosór Saudi hókumot loi naettefak ói Irani ókkol hój goittó noza. E bosór Saudi Arofe dawot diyé dé hían Irane dawot kobul gorí baade hójor babote Saudi Arof loi biyasana goríbolla toiyar asé dé hían zahér goijjé. Ar Saudi Arofe yó koum adde muzahab forók nogorí foittó hájire ek dhoilla gorí estekbal goríbou bóli hoói ereda zahér goijjé. Ar bicen sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.